Melekhe hambai Joto electronic media takok tei bokok sungno Paimanjak Phaijak tini Tripura Indigenous People Press Association Tippa Niyangwi Borom Ganang Presiden Tongdi Burma Tibon Loge Song Phaiwi Ani Office of Phaiwi Kaisa Memorandum Ropaika Belai Nangmani Kaisa Sung Wan Sok Zayano Katal Wan Chomung Togoi Phaika Tipasro Goria Mosamung Batainani Panda Kainani Bagai Edisi Haphangno request Khaika Amo Sung Goria Festival ni Bagai Thangnai bisio bo sung edisi haphang phaimani yagolo sung protiti subzone wise Goria Festival khainani bagai sung finance rohoka chini subzonal brungna 44 ta subzonal taklai bisio bo sung subzonal wise bisio wise sung Goria Festival khainani bagai sung finance approve khairoka phiaba mosamung jeta chini Sri City ni hoite sung amo sengwi phaimani chini Goria mosamung amo Blaike nangmani boni batai mengrok khainani bagai chung phan no kuri ni bagai wansok jaya phiaba amom blaik khainani nangbu bono Twywi Tippa Niyangwi kaisa deputation no lai phaika deputation no rain no blaike hambai chini edisi haphang busung wansogui nainai 2-3 din ni bisingo chung wansogui sidanto nanai je tuma khainai macha phan kuri ni bising tipana limited Fan ni bisingo sung bahake centrally kaisa sikonte program khaimano Goria mosamung panda teibo o jagat te kaisa agenda tongo bijab bane khainani bagai chini tiprachani bisingo soinai koktam soinai kobita soinai nini koklop soinai amai kwbangma kwrwng rok tongo phiaba chung borokno respect khaimaya honor khaimaya borokno focus khaimaya ngoi tongkha chini edisini hoite prai jong phaimani yagolo bijab bani rok khaijaya thangnai bosoro jong khalaine henei wansok phano khaimaliya bibino karone boni sikang to corona ni period tongmani bagai jong aprok khaimaliya taklai behaine jora lai thangmani hai almost abo tamasnai rainy season phai tongkha Ani bangoi chung bijak bani khaibani rok taklaini o wansok ja kri haipano chung jora makha hingke bono bahaine chung blai nangmani jehetu chini sui blai nangmani jehetu chini sui kwrwng rok ni bagoi amo opportunity nai joto ni chini bainai tani ke chung suinai tongkha hingke si poranai rok bu poregoi mano poranai rok bahaine suinai ni Suijang no pore khang kesi boroni knowledge phayo karon bijab ungkha umahai khoroksa siano siroi roimana chini box ungkha gyan banda a jagao different type ni borok rok je suimani no sung katal chini wansok mung te simung mau hani bang sung bijab bani amo je prostav romani blaike nangmani chini edisi haphang wansogui tongu bus kangwa sung o muito khaimani bagai bilaike hambai sung bus kangwa bono bahaino preparation nana ge joto no haine hai hambai joto NaiywiTongnai takok tei bokok sona bai Tripura Indigenous People Press Association ni ngai sung tini sini edisi Haphangni thini wo sini phainai je Goria terno rugui kaisa Goria mosamung competition khlaijak thung nei sung tini borom tamnai bono memorandum sung tini Yapharkha te kaisa kok ngangke bisini bisik tham romoi sini je tiprasa sinai si kwrwng rok koibwlai kothoma sinai rok borok bahaino serjak yangai tongkha sini bijap ter rok bungnya gama hai rok no tui sung borong ni thini kaisa proposal eba memorandum sung rulaikha je omhai khlaijak thung khlaijak nani nango ni gesang tini edisi haphang sini CEM Pono Chandra Jamatia Sarbai Malai lekha gabo ogrkha agini simi to wansukjak krei borong ni planning go omhai kisamisa wansuk pano omhai ke taklai tabung no khainani omhai rok wansukjak krei ge borok chajakha
je proposal payment bagi borok wansugui nainai hini sao je bwskango o hati barsani bisingo no borok wansuglai singno Khwlainani bagi chaitongnai hini tei kogrok nai hini.